oro teibo phai manjak phaijak chini o Purbo Tokche DC ni chini Tipra Motha ni no chini booth committee ni president tei chini oro phai manjak phaijak chini o DC ni vice chairman tei chini Sabis Asramari Block Committee ni YTF ni member khoroknwi ani borok aswk tongo, borok bo phai manjak phaijak. Tamni hwnkhe tabuk chwng yang chini booth committee ni president twi tabuk bo teibo kaham khe bujok sai khwnarnai. Chini media takhukno hambai. Chwng tini YouTube bai bo chini media takhukni channel ni bwskang phaimani karon hwnkha hwnkhe chini phainai 30 September 2023 ni salo chini ADC area bon dabujakmani chini bubagrani twijlmung bai o dino bon manjakmani bagwi chwng bubagra je sao chini sara Tripura ADC area bon. Aboni bisingtwi chwngbo kaisa chini Purbo Tokchia ADC village ni bisingo jara chikon kotor dugan ni tongnai rok no, jara phal tongnai rok no, o dino salsa jahate bo o dino phalya twi khe tongnani bagwi chwng chini Purbo Tokchia ni je lukurokno chwng koimung yapharjago, tamni hwnmale chini Tiprasa rokni manthai soktai maya wng tongmano twi chwng o dino bon maninani bagwi chwng koimung yapharo chini o Purbo Tokchia ni lukurokno. Aphuru bo time ni simi bwswk jora mane bondo manijaknai, bondo khlaijaknai? Abo hwnkha hwnkhe chwng phung 6ta ni hoite teisa sari 6ta porjonto bondo ma tongnai. Nwng sinimung khe nini? Ani sinimung hwnkha hwnkhe ang kaisa Tipra Motha Sabis Asramari Block Committee ni khoroksa member. Ani mung hwnkhe Amit Debbarma. Je press meet khaimani tamo bai twi khlaina nang tini? Prothomno chwng chini media takhukno hambai yapharo. Chwng tini oro achukmani chini Tipra Motha Purbo Tokchia ni DC ni wngwi chwng tini belai no hambai yapharo chini media takhukno. Chwng tini oro achukmani asol uddesyo wngkha chini bubagrani twijlmung bai 30 tarik, 30/9/2023 o kaisa phung 6ta hoite sari 6ta porjonto bondo rijak. O bondno chwng Tipra Motha Purbo Tokchia ni wngwi jotono koimung narwgo. Chini oro Purbo Tokchia ni je okra chakra, chini sikla cherai, pori tongnai cherai rok jotono no chwng pal baksa khai chini bondno ekdom kaham khai palaina bagwi chwng prothomno kobo. Aboni bisingo chini oro Purbo Tokchia chikon kotor dogan khai tongnai. Oborokno chwng kaisa koimung narwgo, adin salsa jehetu bondo tonglaiya khe palaimung bai khe bondo khaina bagwi. A bondo khaima asol uddesyo wngkha, chwng naidi chini Tripura rajyo o chini swkang chwng nukha Congress 30 bosor chai thangkha, rajyo sorkar chalok thangkha. Aboni pore chini phaikha jot sorkar 5 bosor. Erpore ek nagar tei 25 bosor CPM chai thangkha. Hingkhe chini bukung bara chini tribal ni bagwi kunu solution phaiya, bui bai satok pitok khaijago. Chini je chini 12 bosorni gonotantrik je chwng je manthai tongmani, o manthai rok chwng maya sebejak tongo. Buini dopha bai chwng suson suson khaijak tongo. Chwng hat bazaro chwng chini je odhikar rokno chwng kok sai maya. Aboni protibad ebong chini je solution, chini je manthai, chini je 19 dophani je manthai, aboni solution bagwi chini bugra twijlmung bai a bondno chwng sofol khaina bagwi chwng tini jotono oro CPM hiya, Congress hiya, Tipra Motha hiya, BJP hiya, jotono palai malai khai chini manthaino chwng manna bagwi tini o bond dakokjago. Bo time ni simi bo time jora bondo je nok kok kwcharnai je dogan phalnai rokno. Naidi, 30 tarik o hwnkhe phung 6ta hoite sari 6ta porjonto bond tongjaknai. Jara aphuru je bond maniya hwnkhe bono nok tam sanai bo. Abo to chwng bond mani baksa baksa. Chwng swkang mane no joto takhukno chwng koimung narwkha, bond jotono palaimung khai palaidi. Abo to jotono palainani dorkar, chini manthai ni sokthai ni bagwi. Hwnkhe jodi wngya hwnkhe abo bini bepar, hwnkhe chini je satai sai thangkha, hwnkhe abo chwng pal khai nailainai, tamo khailaiman. Da, nini sinimung? Ani sinimung khai to ang Purbo Tokchia VC ni board committee president.